Igo togochaka emesa y'amang'ana amayia ensemo ya bono marogoba korwa ase ekaunti ya Kisii kobwatekana nokorobekana gwakorekana ase chinsemo ao ao ane ime y'ekaunti ya Kisii okwo bono gosegetire nensemo y'okoamereria eserekari Azimio One Kenya ime y'ekaunti ya Kisii okorobekana okwo nigo kwaenekigwe ase abanto batano na batato aba bakobekwa biara anene ase ebara enene ya Kisii Kilgoris naboigo nabande kobekwa biara korwa ase ebara ya Kisii Nyatieko ime y'ekaunti ya Kisii. Nonya nabo omorembe noenekigwa ase korende ensemo y'oboonchoreria nabo bwarorokana goturubanigwa mono naboigo amo nensemo y'obosombi buna omoriki oito Ndemo Stephen agotomanyia. Rero nigo yare entunda ya gatato korwa rituko ria saba saba y'okorobekana ense engima, gokorau nabarai ba Azimio. Ime y'omochie obosongo, okorobekana nokong'usana nkobetio gati y'abanyanyimbo amo nabamenyi, buna yare ewiki yaeta. Abamenyi nigo baakire koka abanyanyimbo ime ya Bosongo. Na leo Kisii tuko vizuri juu maaskari hawajafanya kitu mbaya, hawajapiga tear gas na maandamano bila tear gas sio maandamano, sijafurahia. Eh? Wanafaa warushe hata tear gas moja ndio tujue hapa kuna maandamano. So biashara iko chini, maduka zimefungwa zote, hakuna mwenye amefungua since morning, hakuna kazi. Hiyo ndio maandamano. Nimefurahi sana tena hii kitu baba aiweke Monday to Friday. Next week tuanze hii kitu mpaka Friday. Juu ni tamu. Ni tamu inafanya nafanya mazoezi. Kama mwili zetu venye ziko, mna venye tuko sisi ni wale mashini kubwa kubwa. Kitu tunashangaa ni hii Ruto yeye anaenda akae kwa nyumba, anaangalia manyumba inafungwa, anaangalia hakuna kitu kinaendelea. Yeye anakaa pale nyumbani, alichaguliwa akae nyumbani, hataki kutoka. Hata hii maandamano ikiingia, na yeye atoka aseme kitu, lakini kukaa hivyo ni kutarau wananchi waliomchagua. Ikuwe 7 days. Maafisa wa Kisii hapa wa polisi wanafanya kazi mzuri, muongeze mishahara tena. Gati ye chisukuru ime chinsemo chia Bosongo nigo chiasiekire rero, gati yabo Jogoo Primary ase obwoba bw'okorobekana koburukania obokoreri ase chisukuru. Gati ya baria basangana Ndizi TV nigo baichanire okomentekana gw'ekerengo ki'obogima ime ya Kenya ne chingaki chinkong'u chia uchumi. Eserekari nigo yaborigwe koigwa ebirero bi'abanainchi. Nabo tore etaoni aa, lakini tore nogokumia ase eng'encho yaye ne rituko ria amaandamano tari ng'a gose na amaandamano a Raila aa, na amaandamano are ya abananchi. Ase eng'encho ase koigwa etaoni aa, kibiasara ntore inse aa na amaandamano aya ekerengo gekogera tokoandamana, rigori ri'amaguta obogima bwakong'ire, tokogora amaguta shilingi mia mbili, ekero kwagorire amaguta shilingi mia mbili konyora ecustomer agokoira shilingi echi mia mbili, ekoba akong'u. Kwanyora bono amaguta aya mia mbili, okorosia shilingi gose mia moja themanini. Toraikera nchera y'okonyora obosie ebinto ebi bimentete. Tafadhali Wakenya tumesumbuka. Akwe ukienda kila mahali unasumbuka, kila wanauza sukari juu, kila kitu iko juu, mbolea iko juu, mafuta barabara, transport ndio inajaa. Ndio hakuna barabara kusafiri barabara. Sikiza maombi yetu bwana. Tufanyie kazi ya maana. Ulipowekwa huko ofisi ukasema to bottom up, kumbe ni bottom down. Kenye tunaambia Zakayo ni ashuke, vile tu Uhuru alisema bila baba hakuna amani. Hata tufunge mwezi mzima, bora vitu zirudi chini, bei ya maisha irudi chini. Abamenyi nigo bagikeria bokong'u omogavana Simba Arati kourwa abanyanyimbo baye abwo igoro. Naende nigo abana Simba Arati, eiranigwe abasigari baye, eki nakio tware gosaba. Wananchi oye! Wananchi oye! Wananchi ria! Aiga nase obogatagati bwa gosonga ase rituko ria rero twarorera ndaki obotoereru ase atanye kwaba kwenda na ebiasara biabo ase korende chituka chinga chiatigara kichisiekire ase abonchori bao boa ndake okobokana gocha koba kwarenge ororo korende eng'ana yabeire nere enene ase orongo rwa Gusii na mono mono chinsemo chia bosongo na ase chisukuru chinyinge chinyare koba chigotebia aborokigwa banyare koba bagochigera chinka ase ekeri bao buna okoburukana kware gochia koba ororo gochia koirerera kwarenge are koreta okoburukana ase amang'ana echisemi ime chisukuru ao ao ase torarore ase rituko ria bosio amo ne rituko ria ijuma ninki kerabe korwa ensemo eria omobua Azimio na ebiasara bichare koba bikoiranerera keboikeranu ase engaki eyande ake amandamano ararire na omobua Azimio. Koripoteria Ndizi TV korwa aiga ase chinsemo chia Capital, Bosongo, Kisii County, erieta riane Ndemo Stephen.